Ta un problema hopi grandi pa nos pais, manera nos tur sa di e tragedia cu a pasa den december. Nos como IOM, un di nos slogan ta cu nos ta believe in humane and orderly migration. Dus con aki tin cu bay regula, ordena, tin un proceso pa tur cos, mas bo dia no ta 1, 2, 3 y ta bay. Right? Anto, esey tambe nos kier bisa na comunidad migrante, tanto na Aruba como na Venezuela, cu gobierno di Aruba no ta duna permiso di trabou na persona nan cu ta drenta Aruba irregularmente. Tin hopi mal informacion cu ta wordo manda door di diaspora mes, cu ta lead to situations of human trafficking and migrant smuggling. Nos ta bezig awor aki cu IOM Venezuela pa nos haci un campaña di informacion over di esaki pa por ban bisa calma e entrada irregular den nos isla, no? Den nos operacion humanitario cu nos tin localmente, den cual nos ta traha den ambito di salud, educacion, integracion, proteccion. Nos ta yuda tur migrante, nos ta nota cu tin hopi migrante colombiano tambe indocumenta, dominicano, ecuatoriano, di diferente pais den nos region, ya cu nos ta tin un crisis regional migratorio y no ta netamente Venezuela mas, nos ta cu e situacion economico seca e continente pasa di nos, ta birando pio y pio. Anto, esaki ta lead tambe cu hopi hende tuma very perilous routes pa por yega Merca. Y aña aki cu a pasa nos a wak cu tin un shift hopi remarcabel den e porcentahe nan di poblacion nan cu ta purba di cruza bay Merca. Prome nan ya hende nan cu ta purba cruza Darien, dus yega Merca via Panama, ta primordialmente venezolano. Hoy en dia nos ta wak hende di henter continente, inclusive personanan di Ucrania, personanan di Afganistan, personanan cu ta huyendo di otro situacion nan hopi complica, tambe ta purbando di haci e cruce aki bay Merca. Dus desde nos punto di vista, awor cu nos a haci pa Venezuela, pero nos ta encanta di por breid uit e studie aki y realmente haci un in-depth analysis di con migration governance na Aruba por contribui na nos sustainable development den futuro.